Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. Küçük ayın 7-sindä Komrat kasabasının kultura evindä Moldova Respublikasının şannı ansamblisinin kurucusunun Semön Pametko anmak günü hem Düz ava Gagauziyanın şannı türkü hem oyun ansamblisinin 55-inci yıldönümü nişannandı. 3 saadın süresindä Düz ava gösterdi meraklı oyun spektakllerini. Sţenada milli avalar hem türkülär öttülär. Çoyu halk sevgili türküleri siiredicilär barabar artistlärlän çaldılar. Geniş yortulu konţert programasında Gagauziya genç artistleri anılmış muzıkacılarlan, türkücülärlän hem oyuncularlan çıktılar. Düz ava Moldovan Respublikasının şannı kollektivin gagauz halk türkü hem oyun ansamblisinin 55-inci yaradıcılık yıldönümü kutluca olsun. Sevgili bizim artistlär, saygılı Tatyana İvanovna, saygılı Marina Semönovna, büün Gagauziyada bir büük-büük yortu. Düzova tamannadı 55 yaşını. Bu yıllar geçti pek hızlı. Bän büün oturêrım burada da bakêrım bu gözäl konţertä. İçim benim o kadar sıkıldı. Titirer etlerim. Bu kadar gözäl, derindän, fikirli bizim türkülär, oyunnar, artistlär. Onnar var kolay aalatsınnar, var kolay güldürsünnär, versinnär kuvet geçirmää zorlukları. Siz yaşêêrsınız bizim kulturamızdan. Siz korêrsınız bizim istoriyayı. Şükür sizä, angı ayırdınız bu yolu. Koruyun onu, ne verdi bizä Allah. Söleerim sizä, biz, gagauzlar, neredä dä buluşmamaa, neredä dä yaşamamaa, biz bütün dünnedä, biz hodullanêrsak bizim Düzovaylan. Sizin hatırın için gagauzları bilerlär bütün dünnedä. Уважаемые друзья, хотелось бы сказать несколько слов об отце-основателе нашей Дюзовы, Пометко Семён Васильевич. Человек, который жил для своего народа и служил своему народу. Он посвятил всю свою жизнь гагаузской культуре. Он очень любил свой народ и отдал всю свою жизнь служению нашей маленькой родине. Ансамбль песни и танца «Дюзова» прославляет Гагаузию во всём мире. Это для нашего маэстро. Примите этот букет. Saygılı musaafirlär, bütün ürektän selemneerim, gagauzlar. Hoş buluştuk bu gözäl yortuda sizinnän. Genä ani etiştik bu günä. Bilersiniz mi, 55 yıl uzun bir zaman. Çok sular aktı, çok günnär geçti, çok olaylar oldu. 55 yılda biz Kultura bakannıında uzmannarlan saydık, ani 55 yılda o neredäsä 20 bin repetiţiya, neredäsä 7 bin konţert, neredäsä üzlärlän türkü, üzlärlän oyun, üzlärlän eni avalar, hem dä bitkisiz, saygısız, saygılı sevgi sizlerdän bu anılmış ansamblä deyni. Bu üzerä isteerim saa olun sölemää hepsinä. 55 yıl, onnar hiç saymêêrlar zaametini. Neredä dä olmasalar, onnar üüsek uurda göstererlär gagauz halkın kulturasını. Üüsek uurda göstererlär, ani var ölä gözäl, küçük, bekim, sayıdan bir halk, gagauzlar, ama bizim var gözäl kulturamız, şıralı, gözäl oyunnarımız, gergefli, düz avalarımız, incä tenni, gül gibi kızlarımız, hem dä ne soy gördünüz, girgin, gözäl olannarımız. Bunnar hepsicii, bilersiniz mi, oturêrım te şindi maestro Pötr Petkoviçin yanında, bakêrız ilk oyunu. Da o bana söledi ölä bir laf. Te bak, burada Gagauziya. Burada var nicä görmää gagauzları. Pek dooru söledi maestro. Neçin ani onnarın yaradıcılık yolunda bu oldu türlü işlär. Zorluk ta, kolaylık ta. Ama büün bakarak onnarın repertuarına biz göreriz, ne soy var gagauz halkı, ne soy bizim içimiz, ne soy bizim kulturamız, hem dä ne soy bizim sevgimiz. Ay Moldova vatanım, Bu türkü gösterer sevgimizi vatanımıza. Oyun dostluk gösterer, gagauzların dostluunu. Oyun düün, o gösterer bizim adetlerimizi. Rekrut türküsü açıklêêr bizim istoriyamızı. Keçicik türküsü gösterer bizim gözäl folklorumuzu. Sade bölä ansambllär nicä Düz ava varınca korusunnar hem dä ilerletsinnär bizim kulturamızı. 55 yıl, o gözäl bir data. Biz Kultura bakannıında düşündük, ne varınca baaşlamaa, ani bu ansambl sevinsin deyni. Ani bu insannar görsünnär, ani onnarın yaradıcılık yolu diildi boşuna. Da biz düşündük, ani bu ansambldä var milli giimnär, var instrumentlär, var gözäl repertuar. Ama 55-inci yıl istoriyası, o lääzımdı olsun tölä bir kiyatta. Bu kiyat Düz avaya adalı. Bu kiyatta 55 yılın istoriyası, burada onnarın fikirleri, burada onnarın ihlamı, burada onnarın istoriyası, burada onnarın türküleri hem oyunnarı. Burada hepsicii, ne ani geçirdi bu ansambl 55 yılın içindä. İsteerim bütün ürektän sölemää kiyadın avtoruna, Anna Harlampevna Harlamenko, o büün burada bulunêr. Hem dä hepsinä, kim pay aldı. Bilersiniz mi, gagauzlarda ölä söleerlär: bir elinnän çäpeni urmaycan. Elbetki, bu kiyadı çıkarmaa deyni tipardan, bu kiyat dünneyi gördü sade o üzerä, ani burada işledi çok insan, ki bu kiyat görsün dünneyi. O taa hiçbir eri çıkmadı bakannıktan, taa hiçbir eri verilmedi. Tezdä olacek prezentaţiyası. Ama büün bir gözäl baaşış gibi eldip başımı, isteerim sölemää bu ansamblä saa olsunnar, ani işleerlär, hem dä baaşlamaa bu kiyadı. Burada var herbir pay alanın adı, angısı yazılı istoriyamızda. Tatyana İvanovna. Bütün ürektän isteerim hepsinä dilemää saalık. Bu gözäl talantlı insannara isteerim dilemää ihlam, hem dä ileri dooru ilerletsinnär kendi işini, sevindirsinnär bizi, hem dä bütün dünneyä annatsınnar, ani var gagauz halkı. Ay, Moldova vatanım, gündüzünä bakalım, gündüzünä bakalım, harika. Dan eri oradan arêr, gün dä oradan duvar, gün dä oradan duvar, harika. Dan eri oradan arêr, gün dä oradan duvar, gün dä oradan duvar, harika. Ne gözäl bizdä taraf, kireçiktän korap, kireçiktän korap, harika. Turna gözündän şarap, sütlü papşoydan alap, sütlü papşoydan alap, harika. Turna gözündän şarap, sütlü papşoydan alap, sütlü papşoydan alap, harika. Gelin, dostlar, kol-kola, oynalım bir düz ava. Oynalım bir düz ava, mari hey. Kora mari yapalım, tatlı dilä doymalım, tatlı dilä doymalım, mari hey. Kora mari yapalım, tatlı dilä doymalım, tatlı dilä doymalım, mari hey. Ay, Moldova vatanım, gündüzünä bakalım, gündüzünä bakalım, mari hey. Çalsın çırtma bucakta, işidilsin uzaktan, işidilsin uzaktan, mari hey. Çalsın çırtma bucakta, işidilsin uzaktan, işidilsin uzaktan, mari hey. Уважаемые гости, уважаемые зрители, разрешите поздравить с такой прекрасной датой, с юбилеем, заслуженный ансамбль песни и танца «Дюз ава», пожелать творческого вдохновения и новых творческих вершин. А также от имени генерального директора концертной организации «Молдова Концерт», в связи с погодными условиями он не смог присутствовать на таком замечательном концерте, зачитать слова поздравления. Марина Семёновна, можно вас на сцену? И вручить вам диплом, а эту замечательную корзину с цветами художественному руководителю Татьяне Щёголевой, Татьяне Ивановне. От лица Национальной концертно-продюсерской организации «Молдова Концерт» сердечно поздравляем вас с юбилеем заслуженного коллектива Республики Молдова, ансамбля песни и танца «Дюз ава» под руководством Татьяны Щёголевой. 55 лет — это целая эпоха, наполненная творчеством, энергией музыки и танца. Это история, соединяющая поколения и сердца. Ансамбль «Дюз ава» по праву называют символом искусства АТО Гагаузии, бережно сохраняющим традиции и развивающим культуру народного танца и музыки. От всей души желаем вам дальнейшего процветания, творческой силы, успехов, ярких проектов, незабываемых гастролей и полных залов благодарных зрителей. Пусть вам сопутствует удача, вдохновение, вера в своё дело и любовь к искусству. С глубоким уважением, генеральный директор «Молдова Концерт» Андрей Лакоман. İsteerim sizi kutlamaa bu gözäl büün yortuylan. Sizdä olsun kısmet, bereket ve hepsi gözäl bu çiçeklär. Siz hepsiniz olasınız bölä nicä onnar. Hem siz bilersiniz, şindi herhalde Semön Vasiliç görer yukardan bu konţertleri da seviner. Ani Düz Avada şindi hepsi genç, genç muzıkantlar, çok gözäl türkülär, danslar ve hepsindä olsun saalık. Sizdä dä, Düz Avada da. Saa olun. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо большое. Я вас поздравляю. Дюз Ава. Это прежде всего люди. Люди, для которых музыка была не работой, а судьбой. Коллектив, в котором каждый талант складывался в общее звучание, а каждый прожитый на сцене миг становился частью истории ансамбля. Сегодня мы хотим вспомнить тех, кто оставил здесь частичку своей души, своё сердце, свой труд, свою веру в музыку. Дионис Танасоглу — человек редкой многогранности, чей талант позволял народной песне звучать по-новому, глубоко, современно и в то же время бережно к традиции. Семён Пометко — основатель ансамбля «Дюз ава», человек идеи, силы и ответственности. Именно с его мечты, настойчивости и любви к народной музыке началась история коллектива, которая продолжается и сегодня. Степан Стоянов — музыкант, для которого сцена была местом искреннего служения искусству. Его участие стало важной страницей в летописи ансамбля. Валерий Тимофей — артист, чья работа отличалась профессионализмом, внутренней собранностью и уважением к коллективу. Константин Рушика — человек сцены, музыкант, чьё присутствие наполняло выступления особой энергетикой. Георгий Куртев — музыкант, разделивший с коллективом путь репетиций, гастролей и сцены. Его вклад — это часы работы, это звучание, это верность ансамблю и музыке. Владимир Стаматов — участник, для которого коллектив был не просто местом работы, а общим делом и общей ответственностью. Константин Гермек — хореограф, внёсший в ансамбль «Дюз ава» свою индивидуальность, свой характер и своё отношение к народному танцу. Илья Филев — композитор, работавший с полной самоотдачей и искренней любовью к делу. Его труд — это вклад, который не измеряется словами. Дмитрий Караджов — музыкант, принёсший в коллектив энергию, движение и живое участие. Его творческий путь в ансамбле оставил заметный след в его развитии. Пётр Мойся — поэт, для которого важны были дисциплина, партнёрство и общее звучание. Ион Бас — участник ансамбля, чья работа была наполнена уважением к традиции и ответственностью перед сценой и зрителем. Виктор Лаврека — первый хореограф ансамбля «Дюз ава». Человек, чьё имя навсегда вписано в историю ансамбля. Иван Тичик — музыкант, оставивший после себя не только профессиональный след, но и тёплую человеческую память. Дорогие друзья, лучшая награда для них были бы ваши аплодисменты. Именно благодаря таким людям ансамбль «Дюз ава» живёт, звучит и продолжает свою историю вот уже 55 лет. Yıl-yıldan bizim bu konţertlär alêrlar hem taa gözäl, taa şıralı, taa esaplı melodiyalar. Ne kadar çeketirdik, ilk baştan bir türlüydü. Büün geçtik kendi-kendimizi, büün uşacıklar da çıktılar. Uşacıklar şkolalardan. Neysä, sevinerim pek, ani var kim ardımıza gelsin, var kim yapsın kulturayı Gagauziya, var kim ilerletsin bizi. Saa olsunnar hepsicii bizim öndercilär, kim üüreder uşacıkları. Hepsizä dä saalık, mir olsun. Savaşêrız kuvedä görä uje ilerlemää, yardım etmää uşacıklara. Nicä demää, saalık hepsicinä, mir, kuvet, seläm. Da ileri dooru. Я работаю в этом оркестре уже больше полугода. Влился довольно быстро. Я давно уже наблюдал за оркестром. Для меня это новая музыка, так как я играю больше молдавскую музыку. Сначала мне было немножко тяжело, но со временем освоился. Для меня это был очень важный концерт, так как можно сказать, что один из самых главных для меня в этом оркестре. Да, помощь мэтра очень мне помогли, потому что вначале не мог разобраться, разные ритмы, как все, они все мне помогли. Ещё поддержка, очень большая поддержка. Я всем желаю больше концертов, больше выступлений таких грандиозных и здоровья для всех. Ну, честно, волнительно было? Немножко волнительно, но мы работали много, усердно, так что было довольно легко. Первый раз я попыталась поиграть в оркестре, когда ещё была в школе, в лицее я училась. Я очень быстро устала и ушла по своим делам. Уже спустя много времени я уже училась в колледже. У меня был небольшой опыт игры в оркестре в колледже, и мама начала потихоньку-потихоньку меня приводить. В этом году исполнилось 5 лет, как я работаю в оркестре. Мне всё безумно нравится, вся эта колористика, разные размеры, темпы. Очень, очень я люблю этот оркестр. Мне очень значимо, я дорожу этим оркестром. Во-первых, потому что тут работает мама, которую я не хочу подвести. Я считаю это своим долгом работать, во-первых, здесь. Ну и, во-вторых, это, наверное, моя судьба. Я желаю долголетия, чтобы оркестр только процветал, только лучше, больше, новые лица и как можно больше репертуара красивого. Çok şannı bir konţert, gözäl, biz onu beklärdik halis çok vakıt. Biz beendik, düşünerim, ani kim zalda bulundu, onnar da beendilär. Herbir muzıkanta deyni işlemää, oynamaa, çalışmaa bu kollektivlän çok bir saygılı bir iş. Neçin biz muzıkaylan bizimnän götüreriz istoriyayı, hem dä geerdän çekeriz onu, hem dä ileri geçireriz onu. Kollektiva çok yıllara saalık, hepsi olsunnar hep bölä topluşta, sade şennik yaşamakta. Sırıdan mari kız yavklukta geldi, canım keflendi. Aşırıdan mari kız yavklukta geldi, canım keflendi. Sesi kuş mu mari türkücük çalêr, aman türkücük çalêr. Gül gibi yarim, gül gibi yarim, vazgeçmäm, aman vazgeçmäm, mari kız. Ana-boba mari kız kayınna olacek, kaynana olacek. Ana-boba mari kız kayınna olacek, kaynana olacek. İstärsän gel da düünümdä oyna, aman düünümdä oyna. Gül gibi yarim, gül gibi yarim, vazgeçmäm, aman vazgeçmäm, mari kız. Kapu önü mari kız, incecik sazlar, gelecek kızlar. Kapu önü mari kız, incecik sazlar, gelecek kızlar. Toplanmış mari çökülü gençlär, sän sat yoksun argilär. Gül gibi yarim, gül gibi yarim, vazgeçmäm, aman vazgeçmäm, mari kız. Gül gibi yarim, gül gibi yarim, vazgeçmäm. Aman vazgeçmäm, mari kız. Bu avşam gerçek, halis bir gagauz yortusundaydım. Her yıl savaşêrım gelmää fevral ayın 7-sindä bizim saygılı, sevgili Semön Pametkonun, Düz Ava ansamblinin kurucusunun duuma gününä. Ama bu yıl özel bir konţert oldu. 55 yıl. Büün sadecä yortu diil, sadecä muzıka, instrument diil. Büün halis ayaklarımız çekärdi erä, duyardık, ani bu bizim. Elbetki, beeneriz modern da türküleri, konţertleri, ama büün biz taa çok duyduk canımızlan, içimizlän, duygularımızlan, hem dä bu halis bizim. Bizim içimizdän gelän duygular, bizim istoriyamız, bizim tradiţiyalarımız, bizim düz avamız. Şükür ederim hepsinä, kim önderlik yaptı, kim horeograf işlerini götürdü, muzıkaları yazdılar, bütün oyunnarı hem dä türküleri bizä gösterdilär. Onnar, ani büün çıktılar, hem dä ani artık aramızda yok, onnarı da büün andık. Şakırdasın gemeni, mari oyna belini, hepsi görsün belini. Kadın canı davası, gagauz kadıncası. Haydi, hop, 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 hop. Hadi, taşıyıcı. Hop, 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 hop. Çok saa olasınız. Meydanda kadın çalan, bu oyun hiç diil bir kar. Kırnak, kırnak, kıvırmalar, oyun oynêêr karılar. Kadın canı davası, sıra, sıra, sırası, taa hızlı te adımnar, çünkü patlêêr adamnar. Hey, hopa, hopa! Bas, kadın canı kardaş, dolayna bak, kaç, kaç, ortaya çek elini, şatırdasın gemeni, mari oyna belini, hepsi görsün belini. Kadın canı davası, gagauz kadıncası. Hey, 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 hadi, hadi. Bas, kadın canı kardaş, dolayna bak, kaç, kaç, ortaya çek elini, şatırdasın gemeni, mari oyna belini, hepsi görsün belini. Kadın canı davası, gagauz kadıncası, mari oyna belini, hepsi görsün belini. Kadın canı davası, gagauz kadıncası. Концерт удался. Полный аншлаг, как всегда. Вы знаете, вот когда в этой жизни есть систематичность, такая есть большая поддержка от зала. Потому что я вспоминаю наши первые концерты 26 лет назад. Боже, как мы волновались, как мы переживали, что не соберётся зал. Идёт постоянная работа, колоссальное было волнение, но мы с ним справились. Обычно в начале так. Вот. А в целом очень здорово. Мы постарались подобрать такой репертуар, который наш зритель любит, который наш зритель знает. И было приятно сегодня слышать, что зал подпевает, и зал знает наши песни. Была и новая программа, и она тоже принята на ура. И вместе получился очень такой красивый симбиоз. Здорово. Спасибо зрителю, спасибо управлению культуры за организацию, спасибо коллективу. Коллектив молод, как сегодня было подчёркнуто. Мы увидели наших молодых талантов, которые не сегодня, а завтра пополнят наши ряды. И уровень профессиональный в разы ещё вырастет. Секрет очень прост. Секрет в том, что 80% нашей программы — это гагаузские песни, танцы и музыка. Потому что сегодня в Молдове такой коллектив, в принципе, он единственный. И мы, пополняя наш репертуар, мы никогда не отказываемся от наших песен, с которых мы начинали. И сегодня мы начали концерт тоже с «Ай, Молдова, ватаным». С этой песней Дюзову узнала Молдавия. И мне было приятно, что Родион Ясыбаш сидел в первом ряду, автор музыки и слов, а Семён Васильевич Пометко сделал аранжировку. В этом концерте всё не случайно. Вот. Поэтому эти песни, их пела вся Молдавия. Даже те, кто не знает гагаузского языка, «Ай, Молдова», и не важно что, но мелодию знали все. И песни Диониса Танасогло, песни Сергея Чухрия, молдавские, которые, ну, их тоже знают. Степан Стоянов, Степан Фёдорович, наш учитель, наш коллега, мы начали с «Буджакских картинок». Это его сюита концертная, просто фантастическая. Вот. И поэтому не всегда мы можем играть то, что нам хочется, потому что у каждого музыканта могут быть свои предпочтения, но курс ансамбля «Дюзова» взят на народную гагаузскую песню. И мы этого придерживаемся и Я думаю, что это и есть залог успеха. Вот. А зрителю мы всегда по аплодисментам судим. Если зритель принял песню, значит, она пойдёт в народ, и она состоялась. Пожелать творческого вдохновения, творчества, не бросать начатое дело, невзирая ни на что, жить в своей стране, невзирая ни на что, стараться быть нужным здесь, воспитывать детей, заводить здесь семьи и коллективу творческого полёта. Потому что, в принципе, у нас, как сказала Марина Семёновна, в принципе, у нас всё есть. Вот, поэтому мы должны работать дальше, работать и стремиться к новым достижениям, к новым песням, к новым танцам, к новой музыке. И хотелось бы ещё пожелать коллективу побольше гастролей. Saygılı seyircilär, programa Eni gün yaklaştı kendi sonuna. Deerim sizä, kalın saalıcaklan, GRT kanalından ayırılmayın. Günün sırasında sizä deyni hazırladık programaları hem dä haberleri.